Banana chips, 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 banana. Yo, yuh know seh mi nuh like dem big man a style. Mi want something fi bun, yuh know. 'Cause mi see everybody inna mi community a bun something and mi want something fi bun. Eh? Mi want something fi smoke, but dem a seh mi immature and mi a childish. Nah gi mi nothing fi bun. Yeah, wi soon beat, wi soon beat someone style. But yuh just Sinclair dat. Him haffi gi mi a bun offa weh him a bun. Oh shit! A likkle pistol bwoy inna di community. Dem want a spliff fi bun. Yuh know seh dis a likkle inch chip. Yuh know, from morning mi nuh bun nothing neither, yuh know. So watch out, mi a light up all a Craven here, yuh know, father, yuh know. Man, mi can't get a bun offa him spliff. Yo, easy now, youth. Every day yuh want smoke bad, man. Easy now, man. Marley, Marley, a long time mi a smoke weed, yuh know, from mi grandfather a bun chocho leaf. Likkle bwoy, easy yuhself. Gi mi a bun offa him spliff now, man. Easy yuhself. Wah sweet nanny goat run belly. It was at this moment that he knew. Yeah, a long time mi a wait fi di opportunity. Mi a wait fi di opportunity, man. See deh? Yuh alright, sir? Mi alright. Mi alright, man. Mi alright. Mi can't manage, man. Mi can't manage. Yuh alright? This is why.